Hai bayar normal ang tin te kaisa class 2 faika first semester ni paper 2 ni dongoy de koglom na ang tin norno pore buji rwano nor kahang khna buji nardi hinke bisile rekare bidino chenglai siwano sing tabo ormangka dongoy no ringdi koglo dongoy no ringdi bongsi thako debrma suinai kingka bongsi thako debrma bono te kaisa mungbai sinjago te kaisa bin asl mungka omorendo debrma nor nukhenar bade bin te kaisa mungka omorendo debrma ang norno obono pori paikangke te ko ekta question boriwano nor kaham ke buji nardi te suinar bade tak por nai nai legana hangke dongoi hini ding di bibi kanka bukhrui hano kanka baburai totra jora tui torka teile lerlia ta min sagara dongoi hini ding di jeng to mane dongoi hini ding di himandar sungkhana kana dongoi ring di agini kera kothoma kecham aro raima bai saima borok bibi bahno kanthai belana kola obon tik sijak dongoi noring di kothoma koglo dongoi noring di koglo agini kera kothoma bibaroro kera kothoma nahare sijak nara kumujo tondi bibi kanka bukhrui buhru ingkabo dongoi hini aboro agi bibe bahno boro hugo thanglai puru apuro wating nobar kotma phaika wating nobar kotma phai wating manjago boro huk tongana bongnok hobon hugo kuno tongthaija korei na guiding tongo na bang tola tongo nobar kotma derno wating manjago emne biang thana kuno ja korei hinke bini bai saka hochana hora ora guiding khungcha tongthai kungsa tangai rekhangke ang bono sai hini songnai himaya gola o chibuk mane rajkumar ta o rajkumar khnaka khnawoi bo sajagai sarchane salana hochane horana gari no tangai rekha ulo boro hugo thangpro gari no nugui belana khatong thoka sajaka obani ya gulo no hanong no bini bahanong no ringruoi kumi hini ringruoi maichar kha tikhan reka ulo bini bahano ke check mokol chibukai nugo bini baingke mo raja heke nugo rajkumar heke no obono nor khana kana nor sema khana ani kera kothomaro obo asaran asuk thana sanan thangye ulo bini bahano kirjaga bini hana bin buhano sawire mane ulo bini buha bai borok phali chibun buthai o tuisa kinara phoiri mane afro bini bai sioi borok thangle khumpi kan mane orana kokthai tui phaijaka bibi kanka bukhrui hano kanka baburai ni ora sasamane afro bibi bukhri kan karmane phono se buarang ithang khna to na thotro ithang hano bini hano kan kena sitra thui payu omahaita totra ja teilam kha tailerlia afro bini bibi dukhunang jagai dongoi hini ring mane ula tei kotoma phaike asugra phaimane ula biang ti phane ola asug angani bagai totar jara tilam kha tai kisan bagai lomna tai ler gelakha manta dongoile kisan asingradi dongoi hini ringdi dongoile kisan asingradi bini bai go ochibo katina bini rajkumar nobo dongoi hinda dongoile kisan asingradi ang phaito nasingdi ma kata bo dongoi hini ringdi nor tai kaisa line tangsa rekha omorani koktang omo iri chamung tei thakliya orno sungnuka omorani koktang omo hinai omorani koktang omo hinta mungkha omorani koktang omo mane sing agini simina dongoi hini ringdi mane kena kothoma khumbibar kena kothoma sing khane phamani tabuk sing o tabuk ni jarao sing college hindi ringno kotra hindi tak porima tongkha tei kerang khosama sajagai tongkha hinke obo sajagin thangnai tai komari abo khub borone khubai sajaga seijaga ahike nei thanai tei kamaya dongoi hindi ko kathang nangi thangjinai tai thiya obo hino omoran ko guthang omor ekdom omor sinebo tai kamaya haita ei chamung tai thakliya ei chamung tai thake mane agi furgo sin selai ama babu nana thago suni bone amol simina dongoi hini ring mudi kerang kothoma sajagei phaimani khnajagi phaimani tau phana sing khnajagi tongo sing tak pori tongo sing saima to dongoi ni kerang kothoma na or chamung na tei sini ayang besarok borok or mapori nai ahida dongoile kisa na singradi laso singman kha dongoi kisa na singradi hine asuno kena kothoma
belai no khnato asno koklop belai no khnatok belai no kaham kokothoma koklop norok khnai mankhana kisa sapono belai no nakuma kok swgui dajak norok no oro norok nugui mankha hinkhe norok no ang swngfrun sajak bini obo dongoi no ring di koklop poripekha hinkhe bini question answer rok bo rwnai hini koi obo nani himmani belai no video logoi thangkha ulo khe norok nani nugui thangnai next o bini dongoi no ring di koklop ni question answer tuifainai norok nasingui tongdi hinkhe tini bagui asukno baya rok video no tongmung no kwtal wngui tongo hinkhe subscribe khai di support khai di kaisa belai kheno teibo nangkukma koklop rok tuifainai tei kubun jaga thangnai ajakhe tei tuition porannai ajakhe oro no poriwui khaimani ajakhe belai belai kheno hambai kok borok dofa.